Куракансем, пирӗн савнӑ юлташсем! Тинех кӗтнӗ самант ҫитрӗ. Эфирта «Ҫӑлтӑрчӑксем» кӑларӑм. Сирӗнпе яланхи пекех эпир, Мария Адюкова, Даниил Патшин ҫамрӑк корреспондентсем. Эсир сенкер экран ҫывӑхӗнчех-и? Меллӗн вырнаҫса лартӑр-и? Ача-пӑча хыпарӗсемпе тата ҫутӑ та мал ӗмӗтлӗ ҫӑлтӑрчӑксемпе паллашма хатӗр-и? Апла пулсан пуҫлатпӑр! Ҫӗнӗ ҫул асамлӑхӗ кашни утӑмрах туйӑнать. Вӑл пирӗн ҫутӑ ӗмӗтсене пурнӑҫа кӗртет. Пирӗн телекуракансем уява мӗнлерех хатӗрленеҫҫӗ-ши? Хӗл Мучи патне ҫыру ҫырнӑ-ши? Даниил, кун пирки хӑйсенчен ыйтса пӗлер. Эпӗ Ҫӗнӗ ҫула питӗ вӑйлӑ кӗтетӗп. Киле илемлетнӗ, чӑрӑш лартнӑ, теттесем ҫакнӑ. Эпӗ ку ҫул хама лайӑх тытнӑ тесе шутлатӑп. Тӗрлӗ конкурссене хутшӑнтӑм, олимпиада, физкультурӑпа олимпиадӑра призер илтӗм. Эсӗ Хӗл Мучирен мӗн ыйтрӑн-ха? Эпӗ питӗ гитара кӗтетӗп. Эпир технологи урокӗнче Хӗл Мучине подарок тунӑ. Акӑ, эпир шкулта та Ҫӗнӗ ҫула хатӗрленсе юрӑсем, ташӑсем, сӑвӑсем вӗренетпӗр. Мана ытларах килте килӗшет. Унта анне сӗтел майлать. Эпир аппапа елка лартатпӑр, илемлететпӗр. Эпӗ Хӗл Мучине ҫыру ҫырнӑ, анчах та эп сире мӗн ҫырнине каламас. Аттук вӑл мана подарокне илсе килмест. Эпӗ Хӗл Мучирен хам валли компьютер валли принтер ыйтрӑм. Хальлӗхе килмен-ха, Ҫӗнӗ ҫул каҫӗнче килет тесе шансах тӑратӑп. Эпӗ Ҫӗнӗ ҫул уявне питӗ кӗтетӗп. Эпир ӑна кукамай патӗнче ялта ирттеретпӗр. Эпир аннепе салатсем тӑватпӑр. Пиччепе атте пире пулӑшаҫ. Каҫхине пирӗн патне Хӗл Мучи килет, вӑл пире парнесем парать. Кӑҫалхи ҫул пирӗн питӗ ӑнӑҫлӑ иртрӗ. Нумай пулмасть эпир Мускава кайса килтӗмӗр. Эпир «Планета наше достояние» конкурсра ҫӗнтерӳҫӗсем пулса таврӑнтӑмӑр. Ҫавӑн пекех эпӗ кӑҫал физкультура предмечӗпе олимпиадӑра призер пулса тухрӑм. Ҫитес ҫул та ҫавӑн пекех ӑнӑҫлӑ ирттӗрччӗ. Тӗнчипех кӑшӑллӑ вирус алхаснине пула хальхинче шкулсемпе ача сачӗсенче те уявсене пысӑк йышпа ирттермеҫҫӗ. Ҫапах ачасен тунсӑхлама вӑхӑт ҫук. Вӗсем ҫӗнӗ мыскарасем шутласа кӑлараҫҫӗ. Каҫал тӑрӑхӗнчи Ҫӗнӗ Мӑрат шкулӗнчи хастарсем, сӑмахран, Ҫӗнӗ ҫулпа ҫыхӑннӑ шӳтлӗ видеосем ӳкереҫҫӗ. Вӗсене ӑҫта курма пулать? Данил, тимлӗ пул, кӑна черетлӗ сюжетра каласа парӑп. Ача-пӑча пурнӑҫӗнче чылай кулӑшла самант пулса иртет. Вӗсене асра хӑварма култаракан ача кӑларӑм пулӑшать. Ӑна Комсомольски районӗнчи Ҫӗнӗ Мӑрат шкулӗнчи ачасем йӗркелесе пыраҫҫӗ. Халӗ те вӗсем тем ӳкереҫҫӗ-ха. Шурсухаллӑ Хӗл Мучи халӗ шӑпах ҫак шкула ҫитнӗ иккен. Ҫамрӑк артистсем те хайхискерсем унпа пӗрле ҫӗнӗ кулӑш кӑларӑм ӳкерме шут тытнӑ. Пӗрремӗш дубль кайрӑмӑр. Хӗл Мучи, Хӗл Мучи, эсӗ ку ҫула пирӗн патне килетне? Эпӗ 65-ре ҫав. Анчах сирӗн пата килес килет. Хальлӗхе пурне те салам калатӑп. Кино ӳкерес ӗҫе кашниех хастар хутшӑнать. Пӗри декораци хатӗрлет пулсан, тепри хӑйӗн сӑнарне калӑплать. Маттур ачасене Валентина Филиппова вӗрентекен хавхалантарать. Эпӗ ҫак кӑларӑмсене видео ӳкеретӗп, пӗрле монтаж тӑватпӑр, кайран соцсетьсене кӑларатпӑр. Хальлӗхе сире миҫе сери-ха? Хальлӗхе кӑларӑмӑн пирӗн тӑхӑр сери. Малалла та ӳкерме тӑрӑшатпӑр. Чӑвашла видеожурнал пӗлтӗрхи ҫуллахи каникулта шкул ҫумӗнчи Шевле лагерьте тухма пуҫланӑ. Аттесене шырама та тивмен. Кашни вӗренекенех кӑларӑмӑн пӗр-пӗр ролӗнче хӑйне тӗрӗслесе пӑхасшӑн пулнӑ. Эсӗ вылянӑ чи интереслӗ роль мӗнле роль? Пурӗ пӗрле эпӗ икӗ серире хутшӑнса курнӑ. Пӗринче эпӗ Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ пултӑм, ҫӗнӗ саккунсемпе паллаштартӑм. Тепринче вара пӗр хӗрачана юратакан шкул ачи пултӑм. Чӑн-чӑн артистсен мӗнлерех пулмалла-ха? Артистсем вӗсем юри тӑваҫҫӗ, лайӑхрах пултӑр тесен тем те шутласа кӑлараҫҫӗ. Ачасем мӗн пӗчӗкрен видеооператор, актер профессийӗсемпе кӑсӑкланса ҫитӗнеҫҫӗ. Кашни кӑларӑма вӗсем ҫӗнӗлӗхсем кӗртеҫҫӗ, лайӑхран та лайӑх тума тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫакӑн пек кӑларӑмсене кӗртерме йывӑр-и? Паллах, йывӑр. Мӗншӗн тесен пирӗн яланах пӗрерӗн пулмасть, кӑлтӑксем те пулаҫҫӗ. Хӑв пӗрремӗш хут ӳкернине астӑватӑн-и? Паллах, астӑватӑп. Вӑл иккӗмӗш сери пулнӑччӗ. Эпир урокра лараттӑмӑрччӗ. Эпӗ малти партӑра, ман юлташ хыҫалта. Пире Тургеневӑн Муму калавне вулама парса янӑ. Паллах, вӑл вуламан. Вӑл мана киле ыйтнӑ чухне эпӗ ӑна пуҫӗнчен ҫапрӑм. Акӑ унран содержани ыйтма пуҫларӗҫ. Вӑл пӗтӗм Мумуна пӗр такӑнми каласа пачӗ. Ҫамрӑк артистсем куракансене малашне те хырӑм тытса култарма шантараҫҫӗ. Эсир вӗсен пултарулӑхӗпе ВКонтакте социаллӑ тетелте паллашма пултаратӑр. Ачасене сӑнанӑ май эпӗ чӑрӑш ҫине илемлӗ тетте ҫакас терӗм. Ӑна шӑллӑмпа пӗрле ятарласа турӑмӑр. Ну, маттур-ҫке эсӗ. Шупашкарти пиллӗкмӗш гимназире вӗренекенсем те яланах чӑрӑша хӑйсем ӑсталанӑ теттесемпе илемлетеҫҫӗ. Нумаях пулмасть вӗсем «Тавах сире, тухтӑрсем» акцие хутшӑнчӗҫ. Шур халатлӑ аппасемпе пиччесене алӑ ӗҫӗн мастерскойӗнче ӑсталанӑ парнесемпе савӑнтарчӗҫ. Хутран, пусмаран, йывӑҫран тата темӗн тӗрлӗ хатӗр-хӗтӗртен ӑсталаҫҫӗ ачасем Ҫӗнӗ ҫул теттисене. Ҫак капӑрлӑх урлӑ вӗсем шурӑ халатлӑ аппасемпе пиччесен кӑмӑлне ҫӗклесшӗн. Ҫӗнӗ ҫул асамлӑхӗ вӗсене ӗҫри йывӑрлӑхра пулӑшасса шанаҫҫӗ вӗсем. Алӑ ӗҫӗн мастерскойӗнче кашни кунах ача йышлӑ. Чуна парса хатӗрленӗ парнен хакӗ виҫесӗр. Чӑрӑш ҫинче те вӑл уйрӑмах илемлӗн ҫакӑнса тӑрать. Ӑсталӑхӑн хӑш-пӗр вӑрттӑнлӑхне ачасем пире те каласа пачӗҫ. Малтан макетпа вӑл вӗсене ҫырнӑ, кайран программа витӗр станокпа каснӑ. Ҫиппе ҫыхатпӑр ӑна. Вара ку пулать чӑрӑш валли тетте. Мана вӑл питӗ килӗшет, питӗ хитре. Пӗри тетте тунӑ вӑхӑтра, тепри илемлӗ открытка ӳкерсе унта салам шӑрҫалать. Ҫапла майпа пархатарлӑ ӗҫ тӑвакансене ырӑ сӑмах калаҫҫӗ пиллӗкмӗш гимназире вӗренекен волонтерсем. Тавтапуҫ, тухтӑрсем! Мӗнле маттур ачасем, алӑ ӗҫӗн ӑстисем. Пӗлетӗн-и, Елчӗк районӗнчи Аслӑ Елчӗк ачисем вара теттесем ӑсталаҫҫӗ ҫеҫ мар, вӗсемпе пукане театрӑн кружокӗнче те выляҫҫӗ. Театра ҫӳреме эпӗ питӗ юрататӑп. Пукане театрне вара пушшех те. Апла халӗ, Маша, ҫамрӑк артистсен пултарулӑхӗпе паллашар. Тен, вӗсем пире пӗр-пӗр юмах та кӑтартса парӗҫ. Хаваспах! Манми те юлталми сире ҫупӑрлать. Сывӑ-и? Туссем, ҫырӑн те ман пек тус ҫуккӑ-ши? Эп хама тус шыратӑп, пӗр ҫумӑрна йӑлӑхтарсах ҫитертӗн. Тус шырама тухнӑ йытӑ ҫинчен калакан юмаха пӗлмен ача ҫук та пулӗ. Ҫапла, Геннадий Кирилловӑн «Йытӑпа сунарҫӑ» хайлавне шӑпӑрлансем ҫеҫ мар, аслисем те юратсах вулаҫҫӗ. Аслӑ Елчӗк шкулӗнчи пукане театрӑн кружокне ҫӳрекенсем вара ҫак сӑнарсене сцена ҫине те кӑлараҫҫӗ. Пукане театрӑн кружокӗ шкулта кӑҫал ҫеҫ йӗркеленнӗ-ха. Апла пулсан та унта ҫӳресе ӑса вӗренекен юмах тӗнчипе паллашас текен йышлӑ. Вӑл ачасен ӗмӗчӗсене пурнӑҫлать. Ҫавӑнпах ҫамрӑк артистсем унта чунпа канма, кӑмӑл-туйӑма пуянлатма ҫӳреҫҫӗ. Эпӗ тилӗ рольне вылятӑп. Вӑл чее е акмек сӑмахӗсем калать. Халь чух фермине каятӑп-ха. Пукане кружокне ҫӳренипе манӑн калаҫни лайӑхланать. Ку юмахре эпӗ упа рольне вылятӑп. Ку роль мана килӗшнӗшӗн эпӗ упа рольне илтӗм. Малтанласа театр кружокне ҫӳреме пуҫласанах йывӑр пулнине пытармаҫҫӗ ачасем. Алӑча сӑвӑнатчӗ, ҫитменнине тата сӑмаххисене манса каяттӑмӑрччӗ, пӗлтереҫҫӗ вӗсем. Ҫамрӑк артистсем юмахсенчи сӑнарсене вылянипе пӗрлех пуканесем валли тумӗсене те хӑйсемех шыраҫҫӗ. Ку пукане тумӗсене пирӗн аннесемпе аттесем те ҫӗлеме пулӑшаҫҫӗ. Пирӗн пӗр-пӗр проекта хутшӑнса грант ҫӗнтерсе илес килет. Вара грант укҫисемпе пирӗн ҫӗнӗ пуканесем илес килет. Ачасем кружокра тӗрлӗ енлӗн аталанаҫҫӗ, халӑх пултарулӑхӗпе паллашаҫҫӗ, актер ӑсталӑхне те вӗренеҫҫӗ. Эп ҫак юмахра тӗп роль вылятӑп. Йытӑ рольне. Ташланӑ вӑхӑтра эп ҫавӑн пек тӑватӑп. Артист пулма ҫӑмӑлах мар. Унта вӑй кирлӗ, сӑмахӗсене вӗренмесен те пуканесемпе выляма ҫук. Аллине. Йӑтса тума тоже вӑй кирлӗ. Ӳссен эпӗ артист пуласшӑн, ҫавӑнпа эп халь пукане театрне ҫӳретӗп. Вирус алхаснине пула ачасем хӑйсен пултарулӑхӗпе пысӑк сцена ҫине тухаймаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та куракансене вӗсем интернет уҫлӑхӗнче кӗтеҫҫӗ. Чӑвашла янӑракан юмахсене итлеме мӗнле кӑмӑллӑ. Чӑн та, пирӗн чӗлхе янӑравлӑ та илемлӗ. Анчах мана пӗр япала килӗшмест. Юлашки вӑхӑтра эпӗ чӑваш ачисем вырӑсланма пӑхнине сисетӗп. Шел пулин те, ҫапла ҫав. Нумаях пулмасть чӑваш чӗлхине аталантарас тӗлӗшпе хушма программа йышӑнчӗҫ вӗт, Даниил. Ман шутпа, малашлӑхра чӑвашла калаҫакансен йышӗ те ӳсӗ, пирӗн кӑларӑма куракансем те нумайланӗҫ. Чӑваш чӗлхи халӑх чунӗ. Вӑл пуян та илемлӗ. Пирӗн халӑх ӑна темиҫе ӗмӗр хушши аталантарнӑ. Пирӗншӗн шкулта та вӑл пӗрремӗш вырӑнта. Эпӗ ӑс пӑхакан пӗлӳ ҫуртӗнче кашни ачах тӑван чӗлхене юратса вӗренет. Ҫавна пулах пирӗн шкулта час-часах чӑвашлӑхпа ҫыхӑннӑ тӗрлӗ уяв, конференци иртет. Хальхинче эпир пиллӗкмӗш Г классен кулленхи чӑваш чӗлхи урокне ҫитрӗмӗр. Аван-и? Аван! Сывах-и? Сывах! Салам сире! Сывлӑх сунатӑп, ачасем! Сывлӑх сунатпӑр, Нина Иосифовна! Урок яланхиллех ачасем чӑвашла сывлӑх суннинчен пуҫланчӗ. Нумай ҫӗнни те кӑсӑкли кӗтрӗ вӗренекенсене. Вӗсем Чӑваш Ен кун-ҫулне йӗрлерӗҫ, паллӑ пулӑмсене аса илчӗҫ, поэтсемпе писательсен каларӑшӗсемпе паллашрӗҫ. Ҫтук Кольцов чӑваш поэчӗ. Ку вӑл ман аттен, мӑн аслашшӗн шӑллӗ. Эсӗ ун ҫинчен мӗн пӗлетӗн-ха? Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче Карели ҫӗрӗнче ҫамрӑклах пуҫне хунӑ. Эсӗ хӑв те сӑвӑсем ҫыратӑн-и? Ҫыратӑп. Пӗрремӗш чӑвашла сӑвӑ эпӗ виҫҫӗмӗш класра ҫыртӑм. Чӑваш чӗлхине аталантаракан хушма программа йышӑнни чӗлхе пуянлӑхне туллин курма май парӗ. Шкулта ӗҫленӗ май ҫак программӑна йышӑнни пире вӗрентекенсене чӑваш чӗлхине тата тӑрӑшарах вӗрентме хавхалантарасса ман шанас килет. Мӗншӗн тесен чӗлхене вӗрентме пире патшалӑх шайӗнче ҫакӑн пек программа пурри хамӑра ҫӗр ҫинче тӗреклӗрех тӑма май парать пуль тесе шутлатӑп. Тӑван чӗлхене пирӗн тӑван аннемӗре юратнӑ пек хисеплемелле. Ҫакӑн пек чухне ҫеҫ унӑн малашлӑхӗ ҫутӑ пулӗ. Ҫӑлтӑрчӑксем кӑларӑм валли Лена Плешкова тата Дмитрий Салманов. Ырӑ ӗҫ ырӑпах таврӑнать теҫҫӗ. Ҫакна эпӗ яланах асра тытатӑп. Эсӗ маттур пулнине пӗлетӗп те кашни кунах куратӑп та. Эпӗ те сан пекех пулӑшу аллине тӑсма яланах хатӗр. Эпир ҫеҫ мар, Маша. Пирӗн телекуракансем те ҫаплах пулӗ. Пӗрре те иккӗленместӗп. Патӑрьел районӗнчи Турхан шкулӗнче пулнӑ хыҫҫӑн ҫирӗплетсех калама пултаратӑп. Ырӑ тӑвакан хӑй те ырӑ курать, тенӗ ӗлӗкех ваттисем. Ҫак каларӑша Турхан шкулӗнче вӗренекенсем те тӗпе хураҫҫӗ. Ҫут ҫанталӑка хӳтӗлемелле-и, аслӑ ӑру ҫыннисене пулӑшмалла-и, кашни ӗҫрех вӗсем пӗрремӗш. Ырӑ ӗҫ тӑвакансем аслӑ ӑрури ҫынсемшӗн яланах кӗтнӗ хӑнасем. Хӗрсемпе каччӑсем ӗҫпе пулӑшма ҫеҫ мар, чуна уҫса калаҫма та хавас. Ҫынсене пулӑшнӑ чухне вӗсене Эпир пулӑшнинчен мӗнле ҫӑмӑл пулнине кура мана вӑл ҫӗнӗ ӗҫ тума хавхалантарать. Хӗллехи вӑхӑтра эпир кама кирлӗ пурне те юрташса пама тӑрӑшатпӑр, апат-ҫимӗҫ турттаратпӑр, эмелсем илсе килсе паратпӑр. Ҫуллахи вӑхӑтра вара пахчисенче ӗҫлесе паратпӑр. Ырӑ кун пултӑр, мӗнле пурӑнатӑр? Пурӑнап-ха лайӑхах. Сире курсан татах савӑнап. Эпир те питӗ савӑнӑҫлӑ. Сирӗн патне хаваспах ҫӳретпӗр ялан. Спасибо, молодцы. Халӗ сирӗн валли улма илсе килтӗмӗр. Пӗччен пурӑнакан ҫынсене пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ хастарсем. Вӗсене пулӑшас тесе нумай тар тӑкаҫҫӗ. Ҫуркунне ятарласа пӗр лаптӑк ҫинче ҫӗрулми лартаҫҫӗ. Ҫӑвӗпех ҫумласа тӑраҫҫӗ. Кӗркунне вара кӑлараҫҫӗ. Пухса илнӗ ҫимӗҫе Пӗччен пурӑнакан ватӑ ҫынсене леҫсе параҫҫӗ. Чирлерех ҫынсем килӗсенчен тухса ҫӳреме йывӑртараххисем пулаҫ вӗт-ха ӗнтӗ. Вӗсене пирӗн вӗсем яланах аптекӑна кайса килме те йывӑртарах. Ҫавӑнпа эпир вӗсене киле. Чирлисене эмелсем леҫсе ҫӳретпӗр. Эпӗ те хам мӗн пултарнӑ таран, мӗн вӑй пулнӑ таран вӗренӳ унта е тата темле ӗҫ пулсан та вӑхӑт тупма тӑрӑшатӑп ҫак акцисене хутшӑнма. Акцисене, конкурссене чӑнласах та хастар хутшӑнаҫҫӗ ачасем. Сӑмахран, кивӗ хут пуҫтарас енӗпе вӗсем ыттисене тӗслӗх кӑтартма та пултараҫҫӗ. Кӑҫал вӗсем ҫак акцире пухнӑ укҫапа ҫӑвар манекенне туяннӑ. Унпа усӑ курса ушкӑн координаторӗ Анатолий Кольцов усӑллӑ уроксем ирттерет. Хӑйсен ирӗкӗпе ырӑ ӗҫ тӑвакан ачасен йышӗ ҫулсеренех хутшӑнса пыни савӑнтарать. Хӗллехи кану тапхӑрӗнче те вӗсем нумай ҫӗре ҫитсе ҫынсене савӑнтарма шухӑшлаҫҫӗ. Ырӑ ӗҫ тӑвакансем чӑнах та мухтава тивӗҫ. Кун пек маттур ачасене Хӗл Мучи те парнесӗр хӑвармасть пулӗ. Асамлӑ хӗл хуҫин, шурсухаллӑ асаттен халӗ пӗр пушӑ вӑхӑт та ҫук ӗнтӗ. Кулленех ачасене парнесемпе тивӗҫтермелле вӗт. Ай, эпӗ эфир умӗн телефонна чарма маннӑ-ҫке. Данил, тӑхта-ха, пире Хӗл Мучи шӑнкӑравлать. Татӑлса кайиччен тыт часрах. Алло, салам, Хӗл Мучи. Ырӑ каҫ пултӑр, Мария! Ырӑ каҫ пултӑр, Данил! Эпӗ сире ҫывхарса килекен Ҫӗнӗ ҫул уявӗ ячӗпе саламлатӑп. Ҫак самантра эпир Юрпикепе сирӗн кӑларӑма юратса пӑхатпӑр. Ырӑ ӗҫ тӑвакансене те, конкурс-ӑмӑртура палӑрнӑ ачасене те парнесӗр хӑвармӑпӑр паллах. Эсир ҫитес ҫул та маттур пулӑр. Мана Ҫӑлтӑрчӑксем ҫинчен пӗлтерсех тӑрӑр, чипер. Эхе-хей! Ой-ой, нумай та сӑмахлаймарӑмӑр. Хӗл Мучипе Юрпики халӗ ӑҫта-ши? Мӗн ӗҫлеҫҫӗ-ши вӗсем? Куна пирӗн ҫамрӑк корреспондентсем пӗлеҫҫӗ. Вӗсем Хӗл Мучипе Юрпике патне хӑнана каясси ҫинчен пӗлтернӗччӗ. Халӗ вӗсемпе ҫыхӑнар. Ку Лекҫее валли, ку Маринене, ага. Ой, мӗн пысӑкӑш. О, кӑна Артур ыйтнӑччӗ пире, пирӗн пата ҫыру ҫырса. Ун валли те пултӑр парне. Ну, пӗр михӗ тулчӗ. Тата тепӗр ҫыру юлнӑ пирӗн, ӑна та вуласа пар-ха. Салам, Хӗл Мучипе Юр пике, тесе ҫырнӑ пире Йӗпреҫ районӗнчи Артем. Ох, Артем маттур. Малалла вулас-ха. Ҫывхарса килекен Ҫӗнӗ ҫул уявӗ ячӗпе саламлатӑп сире. Эсир асамҫӑсем пулнине пурте пӗлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пирӗн ӗмӗтсене пурнӑҫа кӗртме эсир пултаратӑр пулӗ. Паллах. Эпӗ кӑҫал та ытти ҫулхи пекех маттур пултӑм. Чӗреке пиллӗк паллӑсемпе вӗҫлерӗм. Ырӑ ӗҫсем турӑм. Тархасшӑн, мана ҫӗнӗ мечӗк парнелӗр. Ой, паллах, парнелетпӗр. Мечӗкне кунта хатӗрле... Аха, кунтах, мечӗкӗ кунтах хатӗрлесе хунӑ. Вот, йӑлтах хатӗрлерӗмӗр. Салам, Хӗл Мучи! Салам, Юрпике! Салам! Салам! Аван-и? Сирӗн пата кӗме юрать-и? Паллах, юрать. Вырнаҫса ларӑр. Иртӗр. О, манӑн ӗмӗт пурнӑҫланчӗ. Эпӗ Хӗл Мучипе тӗл пултӑм. Хӗл Мучи, мӗнле пурӑнатӑн? Ачасене парнесем валеҫсе ывӑнтӑн та пулӗ. Ой, пултаратӑн. Ывӑнман, ывӑнман. Халь ӗнтӗ пуҫларӑмӑр анчах Юрпикепе пуҫтарӑнатпӑр, ачасем патне ҫитес тетпӗр. Пурӑнма мӗнле пурӑнатпӑр? Аван пурӑнатпӑр. Ҫулталӑкӗпе кӗтсе пурӑнтӑмӑр. Ак тинех ҫитрӗ пирӗн вӑхӑт, парне вӑхӑчӗ. Хӗл Мучи, Хӗл Мучи, нумаях пулмасть санӑн ҫуралнӑ кун та иртрӗ. Эсӗ халь миҫе ҫулта? О, тавтапуҫ, тавтапуҫ сана. Манӑн ҫуралнӑ куна та манмарӑн, саламларӑн, асра тытатӑн. Тавах, миҫе ҫултан эпӗ. Ох, ман ват пуҫӑм манса та кайнӑ. 100 ҫултан та, 200 ҫултан та, 300 ҫултан та ирттернӗ. Авалхи мучи ӗнтӗ эпӗ, ачамсем. Эсӗ ҫула мӗн тӑватӑн? Ҫула мӗн тӑватӑп? Ну, яланхиллех пулла ҫӳретӗп, кӑмпана ҫӳретӗп. Питӗ юрататӑп. ҫак ӗҫсене пурнӑҫлама тата манӑн Юрпике хӑяр мӗнле тутлӑ тӑварлать вӑл. Апат-ҫимӗҫ, пахча-ҫимӗҫ пухса илетпӗр эпир пурин пекех. Питӗ ҫӗр ҫинче ӗҫлеме юрататпӑр. Ҫулла эпир вӑйӑсем шутласа кӑларатпӑр тата кӑмпа ҫырлана ҫӳретпӗр. Хӗл Мучи, санӑн шӑллӑмсемпе йӑмӑксем пур-и? Паллах, пур. Америкӑра Санта-Клаус пурӑнать. Финляндире Йоллопуки ятлӑскер шӑллӑм пурӑнать. Францире вара пӗр Ноэль. Манӑн кашни ҫӗршывра пӗр тӑвансем пур. Ачасем ытларах сиртен ыйтаҫҫӗ. Ну, кама мӗн ҫитмест, ҫавна ыйтаҫҫӗ ӗнтӗ. Сывлӑх, телей, ӑнӑҫу. Ҫапла. Тутли анчах мар, пылак конфет пӗремӗк анчах мар, сывлӑх ыйтакансем те пур. Вот нумайӑшӗн вара, калӑпӑр, ашшӗ вот командировкӑра, таҫта аякра ӗҫлет. Вара вӗсем атте ытларах килте пултӑр тесе ыйтаҫҫӗ. Вот питӗ тӗрлӗрен ыйтусем пур. Пурин ыйтӑвне те тивӗҫтерес тетпӗр эпир. Настя, Андрей, эпир сирӗнпе ыранччен те калаҫса ларма хатӗр. Анчах та пирӗн ытти ачасене саламлама каймалла. Ҫапла. Эсир вара яланах ҫакӑн пекех маттур пулӑр, атте-аннене итлӗр. Сире вара, пӗчӗк тусӑмӑрсем, акӑ мӗн сунас килет. Атте-аннене яланах савӑнтарӑр, пӗр-пӗринпе туслӑ пулӑр, пиллӗк паллӑсем илӗр шкулта. Килте вара яланах вӑхӑтра уроксем тӑвӑр, ҫывӑрма выртӑр. Паллах, тирпейлӗ тата типтерлӗ пулӑр. Вара пурнӑҫра яланах питӗ аван пулӗ. Эпир вара Юрпикепе сире тепӗр ҫул каллех саламлӑпӑр. Тепри тӗл пуличчен! Тусӑмӑрсем, эпир те сире Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе саламлатпӑр. Вӑкӑр ҫулӗ ыррине парнелетӗр, сирӗн ӗмӗтсене пурнӑҫа кӗртӗр. Ҫулталӑк тӑрӑшшӗпех туслӑ пулар, пӗрле ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем тӑвар, пӗрле савӑнар. Паянлӑха эпир Мария Адюковӑпа Даниил Патшин сирӗнпе сыв пулашатпӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен!